היינטיגע היום יום פון י"ג אדר שני, וואס ווען דער רבי האט געשריבן די היום יום איז דאס געווען שבת פרשת זכור, אבער חוץ דערויף איז דאס אויכעט ערב פורים, וואס פורים איז פארבונדען מיט מחיית עמלק, דערפאר ליינט מען דאך פורים ויבא עמלק, איז שרייבט דער רבי אין היום אזוי, שטייט ויבא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. און חזל טייטשן אן רפידים מיינט רפו ידיהם מדברי תורה. אז מען ווערט שוואך אין תורה. וואס בשעת א איד לערנט תורה איז דאך על מנת לעשות ולקיים. איז בשעת מען איז שוואך אין לימוד התורה ווערט אויכעט שוואך אין קיום המצוות. און דעמאלט בשעת מ'איז שוואך אין תורה קומט עמלק און קילט אפ דעם אידן. אזוי קילט אפ דעם אידן, זאגט דער רבי ווייטער וילחם עם ישראל, די ווארט ישראל איז ראשי תיבות יש שישים ריבוא אותיות לתורה, הייסט די מלחמה פון עמלק איז אנטקעגן אותיות התורה, וואס יעדע איד האט א אות אין תורה, דאס הייסט יש שישים ריבוא אותיות לתורה איז ווייל יעדע איד, יעדע נשמה האט א אות אין תורה, און דערפאר פירן זיך אידן צו שרייבן אן אות אין א ספר תורה. איז דאס איז די מלחמה פון וילחם עם ישראל. די מלחמה פון עמלק איז, עמלק איז ער קילט אפ די ענין פון אשר קרך, די ענין פון קרירות. און וואס מאכט די קרירות? אין די דרגה פון ישראל, אין דעם ענין וואס יעדע איד האט אן אות אין תורה, וואס דאס איז עמלק מאכט קאלט קדושת התורה. די קדושת התורה איז אין די אותיות התורה, פאראן די השגה פון תורה, די פארשטאנד פון תורה, פאראן די קדושת התורה. אותיות התורה איז די קדושת התורה, דאס איז די געטליכקייט וואס איז דא אין תורה, און די אות, דאס אז מען זאגט יעדע איד האט אן אות אין תורה, דאס הייסט יעדע איד איז פארבונדען מיט קדושת התורה. וילחם עם ישראל, וואס איז די מלחמה פון עמלק? עמלק מאכט קילט, קילט אפ א איד פון קדושת התורה. עמלק ארט ניט זאל זיין א גרעסער א גרעסער למדן. ער קען נישט פארטראגען אז א איד איז פארבונדען מיט קדושת התורה. און ווי אזוי פירט מען די מלחמה קעגן עמלק? איז די עצה וואס דער איז זאגט ווייטער אזוי ווי זאגט משה בחר לנו, משה האט געזאגט צו יהושע בחר לנו אנשים. וואס הייסט בחר לנו? אלטער רבי טייטשט אין תורה אור, דאס מיינט אז די מענטשן וואס גייען אויף מלחמה דארף זיין פארבונדען מיט משה רבינו, זיי דארפן זיין אנשי משה, אז מ'איז פארבונדען מיט משה איז דעמאלט איז דאס דאס איז די כח וואס א איד האט אנטקעגן דער אשר קרך פון עמלק וואס פרואווט אפקילן א איד פון קדושת התורה, איז מיט די כח פון משה רבינו קען מען קען מען זיך מלחמה האבן מיט די עמלק. זאגט דער רבי ווייטער ואתפשטותא דמשה בכל דרא, אז אין יעדע דור פאראן די ראשי אלפי ישראל. אין פשוטע ווערטער, צו מלחמה האבן מיט דער עמלק דארף מען זיין פארבונדען מיט א רבי, מען דארף זיין אנשי משה, פארבונדען מיט משה רבינו, די אתפשטותא דמשה וואס איז אין יעדע דור. ווייטער זאגט דער רבי שטייט בחר לנו אנשים וצא הלחם בעמלק. שטייט לשון יחיד. איז די חיוב איז אויף יעדע איד צא הלחם. אין נגלה איז דאס א חובה אויפן ציבור. אבער אין די מלחמה רוחנית פון עמלק, אבער די פסוק זאגט נישט א לשון וואס פארבונדן מיט ציבור. לשון זאגט די פסוק זאגט לשון יחיד. לפי שהתורה ניתנה בכל דור ובכל זמן ובכל מקום בשווה, איז ביי יעדע איד אין יעדע דור איז פאראן דער עמלק רוחני, איז פאראן אין יעדע דור ביי יעדע אידן, איז די מלחמה א רוחניות'דיגע מלחמה א שטענדיגע אין אלע דורות ביי יעדע מענטש אין יעדע זמן.